myit n daw, n-gun n yaw ai sha, myit marai n-gun atsam dat nna, tut nawng e akyu hpyi nga na matu mung sharin ya ai. Yawng a matu ngwipyaw simsa ai kabu gara ai chyeju hte hpring ai chyeju manap rai u ga law. Anhte dai hpawt kalang mi bai, Karai Kasang a chyeju shingnyit npu de e du shang wa nga sai aten ahkying hta, hkam la lu ai chyeju nlang hte hpe shakawn rai nna, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe e aten kachyi mi la nna, jawm hkaja sa wa ga. Mungga ga baw gaw, anhte hpe akyu hpyi ya nga ai Madu Yesu ngu ai ga baw re. Anhte a Madu Yesu Hkristu gaw, Kawa Karai Kasang kaw gara hku nna anhte kyu hpyi na lam hpe e sharin ya ai. Mahte laika daw kaba 6 kaji 5 kaw na 15 sha n-ga na, kaning re ai ten, kaning re ai shara kaw, kaning re ai myit masin hte hpyi na lam ni, gu ji gu yang, tsun sharin da ai re. Nga yawng dang hta hpe e hpan da ai Madu Karai Kasang gaw, shi a hkrang bung sumla hte maren anhte shinggyim masha ni hpe mung shi hpan da ai wa re ai. Dai majaw, mungkan ntsa e anhte nga pra sak hkrung nga aten ahkying hta e, hpa baw ni ra nga ai ngu ai hpe e shi chye nga ai hte maren, Mahte daw kaba 6 kaji 8 hta, Madu Yesu tsun ai gaw, nanhte garai n hpyi lu yang pyi, nanhte ra ai hku hpe nanhte a Kawa Karai Kasang chye ya nga ai majaw, shanhte hte hkum bung nga myit, ga kahtap nna tsun tsun re ai hku hkum hpyi, myit ru myit tsang ai hku hkum hpyi, i gaw lu na kun nga ai n kam ai myit hte hkum hpyi, nga nna mung sharin da ai. Dai sha n-ga, myit n daw, n-gun n yaw ai sha, myit marai n-gun atsam dat nna, tut nawng e akyu hpyi nga na matu mung sharin ya ai. Dai hta sha n-ga, shi nan mung hpa garai n galaw shi ai aten ahkying hta, Kawa Karai Kasang hte matut mahkai akyu hpyi nna galaw sa wa ai lam ni anhte Chyum laika ni hta law law mu lu ga ai, sharin la lu ga ai. Dai ni du hkra, anhte a matu Kawa Karai Kasang kaw e akyu hpyi dinglet ya nga ai hpe, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 17 hta mu lu nga ai re. Ndai Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 17 hpe e anhte daw masum garan nna, jawm sharin hkaja n-gun la sa wa ga. Daw 1, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 17 kaji 1 kaw na 5, Madu Yesu shi a matu hpyi nga ai ga re. Madu Yesu gaw shi a sape ni hpe e htet ra lam ni htet shana, tsun n-gun jaw, shangang shakang da ngut ai hpang e, Yawhan daw kaba 16 kaji 33 hta e, ngai gaw mungkan ga hpe e dang kau ni ai, nga nna tsun ndau ngut ai hpang e, Karai Kasang hpang de e shi akyu hpyi ai. Wa e, nye a ahkying du sali ai. Yawhan a kabu gara shiga laika hta, Wa e, nga nna Karai Kasang a shara kaw jai lang ai 122 lang re ai hpe anhte mu lu ai. Kawa Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng lu na matu, wudang hkrun lam hkawm na jin jin rai sai ten re. Ndai magam amu gaw shinggyim masha ni htani htana asak lu la na matu hte, Karai Kasang a hpung shingkang a matu rai nga ai hte maren, atsawm shangut awng dang lu na matu hpyi ai. Karai Kasang a hpung shingkang shi a ntsa e dan hkung shangun rit nga hpyi ai. Daw 2, Yawhan daw kaba 17 kaji 6 kaw na 19, shi a sape ni a matu hpyi ai ga re. Yawhan daw kaba 17 kaji 6 kaw na 8 hta, Karai Kasang shi hpe jaw ai sape ni gaw, Yesu gaw Karai Kasang a kasha re ai hpe kamsham ma ai hte maren, Yesu sharin ya ai mungga ni mung hkam la hkan sa ma ai law, nga nna Karai Kasang kaw e pahkam hkam shana ya ai. B, daw kaba 17 kaji 9 kaw na 10 hta, shi a sape ni gaw shi a hpung shingkang shadan shadawng let, ndai mungkan hta e sak hkrung nga na matu akyu hpyi ai. C hku nna, daw kaba 17 kaji 11 kaw na 13 hta, Kawa Karai Kasang hte Kasha Madu Yesu Hkristu gaw langai sha rai nga ai zawn, sape ni mung myit hkrum ai hte langai sha rai nga na matu hte, Karai Kasang a mying ningsang hta shagrin shangang da ya rit, nga nna aja awa akyu hpyi ya nga ai. Bai na, agung alau hpa mung shanhte hpe n dang kau lu u ga, makawp maga la mi, nga nna, shi sape ni a matu aja wa akyu hpyi ya ai. Madu Yesu a awng dang ai lam, shi a majaw kabu gara ai lam gaw, shi sape ni mung hkam la lu na matu, Kawa Karai Kasang kaw akyu hpyi ya nga ai. Madu Yesu hta makam masham sadi dung ai ni tai na matu, aja awa akyu hpyi ya nga ai. Bai, D hta, daw kaba 17 kaji 14 kawn 17, Yesu sumsing de e htawt mat wa ai hpang, shi a sadi dung ai sape ni gaw, shi galaw ai amu hpe e matut manoi rai nna, bai galaw nga lu na matu. Ning re ai aten ahkying hta mungkan masha ni gaw shanhte hpe e n ju ai, n dawng ai lam ni nga ai. Dai hta na mung, Kawa Karai Kasang makawp maga la nga na matu aja wa akyu hpyi ya nga ai. Karai Kasang a tengman ai lam hta e ndai sape ni gaw, shachyoi shapra la na matu, chyoi pra ai asak hkrung lam lu la na matu, akyu hpyi nga ai re. Karai Kasang a mungga gaw, anhte a n chyoi n pra ai, anhte hpe n chyoi n pra shangun ai, yubak mara kaw na anhte hpe e jahkoi jasan nna, shachyoi shapra la lu nga ai, ngu ai hpe mung anhte myit dum lu nga ga ai. E, daw kaba 17 kaji 18 kawn 19 hta, Kawa Karai Kasang gaw kasha hpe mungkan ga de e shangun dat ai zawn, Madu Yesu Hkristu shi mung, shi a sape ni hpe e mungkan htum hkra hkaw tsun sakse hkam na matu shangun dat sai. Shanhte gaw tengman ai mungga, Madu Yesu a chyoi pra ai sak hkrung lam hta e hkawm sa lu mu ga, nga nna akyu hpyi ai lam hpe anhte mu lu ai. Daw kaba 3 hta gaw, du na ten hta kamsham wa ai ni, Hkristan nawku hpung tai wa na ni a matu, Yesu a akyu hpyi ai ga re. Sape ni a kabu gara shiga hkaw tsun ai a jaw e, Hkristan nawku hpung ngu ai tai wa ai ni a matu, ja wa akyu hpyi ya ai. Yawhan daw kaba 17 kaji 20 kaw na 25. Madu Yesu a sape ni, du baw nawng kau hkra rai, hkaw tsun sakse hkam ai a jaw e, mungkan ting hta Madu Yesu hpe e kamsham ai ni law law nga wa nna, Hkristan nawku hpung ni mung law law hpawng de nga sai. Dai zawn re ai ni nga wa na matu, Madu Yesu akyu hpyi ai hte maren byin taw nga sai re. Dai ni hta, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, KBC, amyu Wunpawng sha ni mung lawm nga saga ai. Daw kaji 21 kawn 23 hta, Kawa hte Kasha gaw langai sha rai nga ai hte maren, dai kamsham ai hpung masha nnan ni mung, myit hkrum ai hte langai sha tai nga na matu aja awa hpyi nga ai. Ndai langai sha, langai sha ngu ai tai na matu ngu ai hpe, mi daw kaji 11 kaw mung anhte mu lu ai zawn, ya ndai daw kaw mung anhte mu lu ai. Ndai gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Dai ni myit hkrum zinlum nna, dai ni, kamsham ai nnan tai wa ai dai ni, myit hkrum zinlum nna nga pra ai a jaw e, kaga mungkan masha ni Karai Kasang a hpung shingkang hte e kaba la ai Kawa tsawra shawang myit hpe e mu chye wa lu mu ga, nga nna hpyi ai. Madu Yesu a kaba la ai tsawra myit, Kawa Karai Kasang shi hpe e jaw da ai hpung shingkang hpe e shi gaw, shi hpe kamsham ai ni hpe bai jaw da sai, nga ai lam re, daw kaji 23 kaw anhte mu lu ai. Yawhan daw kaba 17 kaji 24 kawn 26, ndai jahtum na daw na, Yesu a akyu hpyi ai ga hpe anhte rau sha jawm hti ga, daw kaji 24 kaw, Wa e, ginding aga garai n lat kaw nna, nang ngai hpe tsawra nga ndai majaw, nang ngai ye jaw ai hpung shingkang hpe ngai hpe jaw da ai ni mung, mada mu lu mu ga, ngai nga ai shara e shanhte ngai hte rau nga nga lu na hpe ngai ra nga nngai. Daw kaji 25, dinghpring ai Wa e, mungkan ga na ni nang hpe n chye ma timung, ngai chye nga nngai. Nang ngai hpe shangun dat ai gaw, ndai ni mung chye nga ma ai. 26, nang ngai ye tsawra ai n gaw n wai myit gaw, shanhte hta anga nga u ga mung, ngai shanhte hta anga nga na matu mung, na a mying ningsang hpe ngai shanhte e shachye shachyang mase ai rai nna, a shachye shachyang nga na nngai law, nga nna hpyi ai. Madu Yesu akyu hpyi ya ai lam ni gaw, dai ni anhte myu sha ni a matu nan rai nga ai law. Dik tup wa u ga, Madu a mying ningsang hta, Madu hte rau yawng hpe shabyin ya lu ai Karai Kasang kaw tutnawng e a hpyi nga ga law. Chyeju kaba sai.